Паян тавралӑха сыхламалли пӗтӗм тӗнчери кун. Ун умӗн Присурский заповедникре Чӑваш Енӗн усрав ҫутҫанталӑкӗ ятлӑ визит-центр уҫӑлчӗ. Ун тӗллевӗ тӑван тавралӑх пуянлӑхне кӑтартасси, ҫынсене ҫутҫанталӑк илемне упрама вӗрентесси. Ҫӗнӗ центрта сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑранпа чӗрчуна курма ҫеҫ мар, вӗсене тытса пӑхма та пулать. Кунта пулӑсен, кайӑксен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ишнӗ, вӗҫнӗ ҫӗрте хытса ларнӑ тейӗн. Акӑш ҫунаттисен сарлакӑшӗ, сӑмахран, 2 метр та 10 сантиметр. Унпа ҫумӑн караппӑл, беркут тата заповедникӑн тӗп символӗ карӑк. Кунта хурт-кӑпшанкӑ та пур, лӗпӗшсем, нӑрӑсем, йӗп вӑррисем. Нумайӑшне тавралӑхра асӑрхама та йывӑр, вӗсем тарӑн шӑтӑксенче е ытла та сахал пурӑнаҫҫӗ. Кунта вара кашнин пирки тӗплӗн каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта килсен халь шкул ачисем видеоцентрта урок ирттерме пултараҫҫӗ. Унтан вара музей лесне кӗрсе унта та паллашма пултараҫҫӗ пирӗн вӑрмансемпе. Ҫак пӗрле пулнӑ, пӗрлешсе вырнаҫнӑ ҫак икӗ центр темелле ӗнтӗ, юнашар вырнаҫни питӗ пысӑк пулӑмлӑ Чӑваш Республикишӗн. Кунта малашне шкул ачисем, студентсем, ял халӑхӗ те килме пултарать. Кунта тӗрлӗрен экологи пӗлӗвӗ пуҫтарма пултарать. Заповедникри коллекци питӗ пуян. Ӑсчахсем сӑнӳкерчӗксен тӗлӗнмелле архивне хатӗрленӗ. Чылай экспонат малтан Эткер центрта ҫут ҫанталӑк музейӗнче упраннӑ. Ӑна хупсассӑн ҫӗнӗ технологисемпе тата пуян фондпа усӑ курса визит-центр уҫма йышӑннӑ. Кунта хальхи вӑхӑтри тата авалхи чӗрчунсене курма пулать. Сӑмахран, тем пысӑкӑш плезиозавр. Вӑл 150 миллион ҫул каялла пурӑннӑ. Ҫамрӑксем валли экскурси кӑсӑклӑрах ирттерес тесе интерактив хӑмисем вырнаҫтарнӑ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ӑсчахсем валли ятарлӑ пӳлӗм хатӗрленӗ. Зоологире тата энтомологире тӗпчемелли чылай. Тен, ҫамрӑк ученӑйсем кунта килсен ҫутҫанталӑкпа ытларах кӑсӑкланӗҫ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.